Umu Kano. Lenki xadi, sewoye kamani, o gari noxu kebe xa gani Socogim PS ya, a gani pa Ablaye Waye ga bange, a ga ɲano da waxati ke su moxo be ya, a no bismillah mi me kan noxo, a ni duna dum pajunu ŋara, a ni duna dum hamminu ŋara, a na taxu, a na masalanta dabari doye, masalantanu benu a gi dabarini xa, a ni Soninkara wurgiye ɲa dangani, Soninkara yambaye ɲa dangani. Ken sabu dangani yani xadi lenki, o ga yille rini yere, o daga masala dabarini gelli kebe xa ga katta, o jamanen du kitaye masala. Ken kuna na wara a do mare mun na me kuɲi, a di ŋaxi kebe ga yere, Adama Sumare, masala ke, o suwa na ɲana xa dangani. Yo, komo ɲani Halima Jagana na wari moxo siri, mare mu xa kumbeni ga Mauritanie ka telen campagne al-thaqafiya, o Halima Jagana gel ko moxo be kuma soyi kamma ɲani lenki, o mu filli ga masalanŋe ke deberun kuma gilli o gari, o ke fabe gilli ser xore, a ga fotu kuma gilli Mauritanie taxen dangini, o ga masalana kamma ngini, gilli kibe ga tangana na wari gilli tarikunda, a do fo gebe su gilli Mauritanie xibaren. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Halima Jagana, a do Adama Sumare. Taxa dangana xana bismillah. Nda bani su kuɲi di toxon di jamu. Ken gana dangi Mauritanie soro benu ga Mauritanie télévision payini, i ga jamane ke noxondi, i ga jaman palle, a Soninkai, a da Soninkan kana, na bani su kuɲi toxon di jamu. Yo, i de kawon ke ni Ablaye Wayga, ni Mauritanie sare menya, ni gorgol maran cere ɲam bakka de bebe gatina dangani goriya ni jowli. Yo, in bismillah kuna ngi terinkana. Kundu ɲani, nawarinden dangi halle, o wa kaman xore kallamunte ke ɲagana, a gara lenki kotan kinoya, moga ɲini yere, o ga taxuno danga masalanŋe dabarini, yello gana sinon, sinon do sinon xadi ɲaxa dome kamani ke dungayen kamma, jam do xeeri kamma, inchallah. Kundu ɲani Pa Ablaye, na munda an na honne simmando ya gelli kebe xa gani Mauritanie du kitaye. Halima Jagana mangaren. An ga tu France yan tori jamanu kuyi. A ga tori jaman kutu kubenu di Afrique di marandi, a tori Mauritanie xay kundu ɲa. Yo, du kitaye ŋa a bakkati hino hilliya. Gajaŋi. Bunando marha. A do yimbe. Xana gaja do kebe ga tora xa kamma, a xana tore mbaga xa kamma. Walla a xa dana me mugu, kota ya xa garini du wara, du kita. Yo, o ku, sere be ga tini Général de Gaulle, France FC président. Sine be ga tina dangani 1958. A ti jamanu kubenu i ga marini kamma Afrique di. An da ɲi ga munda, i ga du kita. Ken kuna wote ŋarini ya. I be su ganta munda, i torenga saqi kamma, a kaman nanti non. Xa i be su ganta mundi, i ga du kita sasa. An da ya ga mi moxon cirondi, a nan toxo kayini heddenŋa, i na hedde dabari. Ma kaman gana tuti ke tanke ŋa, i kiɲera xey, i ra way du kitta. O ku kayini kun jamanu way. Jaman bane yani, i ga tina dangani la Guinée Conakry, Ahmed Sékou Touré, a bane yan tinno, le 28 septembre 58. Mauritanie la du kita ke ɲa ti. 58 ga dangi. O do France do jaman kutu ku kay hedde bane. I ga tina dangani la Communauté franco-africaine. O daga ma 1960. Afrique jamanu kubenu France ga torini wa, i su da kita, du kita 1961. O ku da du kita ke xaso tampillen de Ségou, 28 novembre 1960. O sigi, o ma wote de, xa o do France gemu nanti o no indépendance ŋutu ke kota. Yo, o da me mugu kundayi, o ga da du kita. Kundu ɲani, Pa Ablaye, an ga ra ko moxo be, na du kita hanke ɲani, gajaŋe ɲani, ken kuna Adama ken xa manna ga, manna maxa ga kono te katta. Yo, kunu ɲani Halima Jagana Nawari, yo, kunu ɲani o sowo, gilli o gadi o fabe ke kini digame mugu, Gel kebe ko gille Mauritanie du kite ke xibaren. Yo, xarana kelen ki, n xa ga kebe tirindini ken ya. An do ko sine be geni mugu june 2058. Général de Gaulle, a ga di tirindini ku bene ga muli na du kite, ma ku bene ga muli na du kite. N ga mulla na kebe labando be mari mundangani. Yuko nanti Mauritanie ga du kita, i di deberi xayma ɲa wure, ken bire pratiquement fo konti, debe an ko sendu wo mbarani yere. Allah fu ko la ke ŋaxti, i gede indépendance ki kiti moxo be, fi bire moxo ke gi ɲi no moxo ke ŋaxti moxo. Yo, Adama Soumaré, Mauritanie ga du kita, n da ko na xara ŋa nte a ma ɲa gajaŋe, mara katiye he. Ken bire, o deben, o jamanen tori deben nan dara ya. Sénégal. France ya ɲo marena, no ɲan ken bire Mauritanie ni har bane tayre. Har bane tayre. Ke Nouakchott, hay bane ma ɲa, a ga ma ɲa Liksar. Noxu kebe ga ti na dangani Liksar. Dorin kubu ɲa ɲi no ŋani. Sigira xa ya ɲi tan soro benu ga na gilli Ndara, i ga telle Atarnu. I ga na ri ma yere, i na sigi, i na yige, i na tunŋu honni, i na continue. Har bane ma ɲi yere. O ga da du kita kuna 50, 60, 59, o joppe girindini Ndara, o ri yere. O ga ri yere, Conseil des ministres hana be ga taxu, a taxu tilli sa ɲa wure. N ta tu ma xawa Nouakchott, noxu kebe ministère de la Défense. A sahili. Noxu be ga ministère des Affaires étrangères hana. A ga présidence ke do ministère de Défense naxa. Sena ke ga ɲi noxu kebe ga da kara. A kara. I da tilli san dabari no ɲa yi, gouvernement hana ke taxu no ɲa yi, i ga di conseil des ministres hana dabari. Har bane ma ɲi yere. Ke capitale ma ɲa di. Capitale ma ɲa di. I ga ri yere nan ne, kompo no a ɲi, i ga di sigindi. Soron ga taxunu di ken bire tagay, i ma tagandini. I joppe tagandini honni, honni, honni. Hay ji ma ɲo ma hayre. Ken pakati, i di ni yani. I di ni ji ke ga na i ri, i na robinet nu muɲini soxuba ɲa. 6 heures du matin ma 8 heures i na ta. Soron na ɲo, ma midi, i na ŋuɲi xadi, ma 2 heures, i na ta. I na daga xadi ma 6 heures, i na ŋuɲi ma 8 heures. Soron ga ɲono, i o bire kundu ay. Har bane ma ɲi yere nan. Sen kullen bane ani har bane ma ɲi yere. Ke be ma de be o ga tu. A do ambassade de France ga ra xa kebe. No ŋani, i ga tin kuben da ŋani, laxa guru. Turungun do boyinu ɲa ɲi no ŋani, i ya ɲi bire no ŋani. Har bane ma ɲi yere, gunde ɲa ɲi. A ɲi kundu ay. O kitaye ma ɲo maxa, kambare honne anno ga ɲo maxa o ga ɲa gagana a do naburu. O soro ɲi safariniya. I ga telle Sénégal, i ga telle Congo, i ga telle France ni, i ga telle Goliya, i ga ho kita, i ga ritini katto. Har bane man jamane ke di yalla. Boutique nu mani maxa, roso ani honne, soro ŋa ɲi no ŋani, boutique nu ŋa ɲi maxa i ga golni, xa su ɲi Sénégal, a su ɲi Ndara, a su ɲi Dakar. O soro gabu su da yiri, i su ɲi, hay fonctionnaire nu, i su ɲi Ndara do Dakar ya. O ga ri yere na nani tun, o ga joppe rini, o ga joppe taxunu honne, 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 ma o ga kine ke sigira be, o ga yingi. Machallah. Machallah. Jabi kuna, mera gemme kamma ɲani indépendance ke ga kite. Kundo ɲani, mpa Ablaye ŋa mundanna o simmandi. Ke mera gemme ga na ɲana, labudda soru ɲana a dabarni. Soru benu xa ga sigi ma mera gemme ke ga ɲana ma Mauritanie gi du kitta, ma Mauritanie ga ɲana Mauritanie ke ga ni lenki. Halima Jagana ga cemangani. Mauritanie ga ɲana, na xa simmandi hina. A do na ko limnu benu gantatu. Nanti jamane ke du kitayenga, a saxu ho xote a kamma. Bayri jamane yan bange, a ga ti Mauritanie ta ɲana. A ga ti ke do Sénégal dingen ni hangeɲa. Ken kuna jamane be i ga ti na dangani Mauritanie, a ka hini ke mara ɲa di. A ka hini ke ya di, an ta du kita. Soro dantanto sigi kuna, i do président hana ke Muxtaru Dadda. I ga sigi, ni na xanun citi, ma Mauritanie ga ɲana Mauritanie. O ga na daga Hatanbinnin kara, N ga na wutu gidi maxa karanŋa. Soro benu ga ko Jara Muna Sungare. Samba Gande gan. Aljuma Traoré. Kan Yayan. Sayid Bubu Kamaran. Mahamad Saxun. Jabira Jagilin. Soro wano ngani i gabu. Ku yan kay, i ga sigi, i do Mauritanie soro nga kay, i do Gorgol soro ga kay, a do Jawara ganino, arna xari dangani, sere gabe boni, sere gabe yogonu hinda, yogonu hinda bire, ngana mungu sere be ina ɲampi ma. Yo, an ga na ri Gorgol mara, an na Mamour Sambolin, Sidi Mohamed Jaganan, Amadou Samba Diadji Diomnu, Ba Alassane, Abdoul Aziz Banu, an ga na ku wari ku, ku yani Gorgol maranga i xa, i do Muxtara ni don. An ga na dangi no ngana, an ga na ri Brakna, an na ri Masina Mamadou, Petit Ban, Cheikh Sadibou Kamara nu, Ba Alhassane nu, Almami Diak nu, Aissata Kane, a yan ɲa yaxarin pana be ga ɲa ministre nga jamani kiti. A xa, a habani ke, Mam Diak ke, i ku, i yanka i do Baro Abdoulaye, i do Sall Abdoul Aziz nu, ku su xa do Muxtar yan ɲi sikki, i ga sigi, i ga wenani. An ga na ri Rosso maranga, an ga na ri Rosso maranga, an na Amad Fall Mbeng nu wari, Ali Dianu, Aliou Diop nu, Sambel Fullani, i ga ti na rangan Samba Sow nu, ku do Muxtar, i su yan kay, i ga sigi, pour Mauritanie na ɲa. An ga na daga Surankara, Surankara, an na Hamoudou Lahmedou, Mohamed Lemine Haymid, kuni Timbedra Mboteɲa, Abdourahmane Ousseynou, Bouyagui Ould Abidine, ku yan ɲi sikki do Muxtar wa, a do Mahfouzul Khatrin, ku yan cigi i do Muxtar, i do Muxtar nu ga ɲi domi, a do, an ga na ri ke kara, Wul Ma'ruf nu, a do Yahya Wul Abdin, a do ke, a toxo, Sidi Mokhtar Ndiaye nu, Daoud Tes nu, Surankar, Daoud Tes nu, an na ri, an na kayi, ke, Sidi, la ilaha illallah, Wul Heyba Hamoudi, Sidi Wul Hamoudi, Sidi Heyba Wul Hamoudi, ku su, i kayini ku benu ga ɲi do wayna meɲe. Butel minin kara ke, an na ri Souleymane Cheikh Sidi yanu, an na ri Mohamed Cheikh nu, Abdallahi Wul Cheikh nu, ku su, i yan kayi, i do Mokhtar ga ɲi domi, i ga ɲi kayini, i ga sigi, gidi maxanu Kamara Saïd Boubou, tout ça, ku su, i su yandi kitun ka humame, i ga sigi do, a do Ahmed Mohamed Sala, Surankar, Ahmed Mohamed Sala, i yan kayi, i ga sigi, Dey Wul Ibrahim nu, Sidi Mohamed Abdourahmane nu, ku su yan kayi, i ga sigi, i ga kayi do me a do Youssouf Koita no, arna ka hara dangani, Hamadi Ndiago Koita, i yan kayi, i ga sigi, i do Mokhtar ga sigi, na jamane kebe ga ɲi tino ta du kita. I da nan gada ma Mauritanie ga ɲaana Mauritanie wali. Ku a sire ɲaani ke hakati ganari. O na simmandi soronŋa. Ku benu ga gaja ma jamane ke ga ɲaana. I sigi, i da hosu dabari ma jamane ke ga siki ti moxo. Yo na ke a tadi ku be ku an cigi. An men ta kori na ɲi ga mungu soroni, n ga na mungu soro benu i na ɲampi maxa. Kundu ɲaani, kundu ɲaani. Mashallah, i kun xa i na nawari, i na nawari bari o kuriya o ra ɲi i ga ra beran cirondo daga moxo be o xa ga o kitte lo na yoga o batten to xadi ken kuna i nawari ku buga birene yelli kamane ke gani wuyun putu yonki do saha kamma. Ku benu xa ga daga yelli dono ŋa na ɲaŋi dangani tumaka. Amin. Xa kuna haysa, kun soro benu ga sigi ma lenki ke kota ga kitene. Adama gedi digamu wanka maxa katta kema. Yo, Halima Jagana kundu ɲaani, o na o fami ke tirindi, an ga da kibi soko wat, na war gil soro kubini, i gi siga Mauritanie du kiten, gil maro kubini an gili ko, a fumbu kara masrako. Nga mula na ɲi le kat no kumbi kenya, a hakati i kono, nanti dingira suka du ko gana soni ko ku dingira mutu, i ɲi biri moxo wa, soro ku xa ke moxo ba yango foni kuma fullu ko. Yani ke ŋarti, i su kat me famu mendu, a na ɲi kuy ke mara do kuy ko mara do ko. I ga ti, jamane ke be ga tonto du kita, i ga ti gaja ma kendi me tansu. Lefa na komo danga, i ga da me wor moxo be bawoni, Tarix gumu fo kono nanti a legi me ɲi xori dem ɲano ma kendi me tansu. Yani, xabila ni kusu gedi mi wor moxo be, i ga ton cigi Mauritanie, kudo a ga duke moxo be, na fon ko wala. Adama, a kundu ɲani an tirinde ŋa, mashallah, fayda ŋa yi moxo siri, ken kuna ken tirindinde, o na raga no ŋa. Ngala ha tirindini ke bagana ken ja baga duktona ana a sage katta ken ŋa. N tirindinde ŋa ni hube, tirindindun noxo, mundundun noxo, i ti na ŋa ni a ken be ga taxunu yere a ga ni Pa Ablaye, i ti a xa ni kappa gelli kubenu ga sigi, ma Mauritanie gi, i du kita. A mi du ko kuna, xa kuna ŋa munda, a na kono dangani, i ke xa ga ni sikiti kallaxe, ken siki xa ga ɲa kammo. Bari kebe gama dabari anta koni, a ga dabari ya no garamu. Adama Sumare, Halima, jagana mangare ni. Yo, Adama, an ga dindirindi kebe, a legi taxe ke, ken pakati Mauritanie, jamane kebe ga siga gati Mauritanie, Mauritanie nta ɲa. Yo, an ga tu xabila nu ɲan kay, France yanda ke su dabari. I do ku kutu baka Sénégal mbote ke, parce que o su yani ta xam ko. I do do sura kun ka hume yi, o dinta bire mo. I do ɲa jaman bani. Puro nan kay kuna o na jamane ke, o na to a ga ɲana moxo be. Soronda me ɲi a legi wa 58. Pour i ga tu Mauritanie, i ga torini Mauritanie wa moxo. Kuna ti Mauritanie kahini Afrique hatambinira. Kuna ti Mauritanie kahini Arabun kara. I ɲano ŋani a do xadi président ɲano ŋani i ti na batama ke ɲa hatambini. Xa o hatambini o kori me mu. Jamba i ɲano ŋani. O marin pullu ani da me jamba. Bane ani fotonta ɲana. Xa i da me jamba ke maxa ɲa. Jamane ke. A halli yille kahini mi, i gahi, i sigi, i do jamane kebe ga inti wo, o wutu, ti o, i wa torino kama, i do ken ga ja. Sura ko yogonu giri yere da, mi ga telle ken jamane, nanti ken nga i kundu ken jamane an kahi. Xa kesu Allah ma kille kini, ke ani nga tuti ken kare. Halima an ga da kebe ko, andi tirindi, oy, nda honne dabari de. Nke nga ndin xaranŋe ŋara Rosso ay. Rosso. Ken bire Mauritanie, cadre ma ɲi Mauritanie. Ministre li no ŋani, a ti ken ŋani Mauritanie, o ɲi xaranŋa, a ti Mauritanie sarere mu. A xa na tude jamane ke cadre nun ti maxa. Mukunu ɲanga bonta, kubenu ga golɲa ŋa jamane ke daga. Ken kuna o na munda, Mauritanie sarere mu be ga mundi na ngoniya, o na munda i na liya, i na kahi, o di na jamane cigini. Nke giri ke ɲa, ndin xaranŋe ŋara, a gemun paba bono. Ndan xaranŋe ŋara, nda golle ŋutu. Ngara golle ke wutu, njoppe lempo ɲa. Lempo. Nda Mauritanie su dabari. A halle i din pette Nouadhibou. I ga ri ndenge Nouadhibou n xirseni tibabu. A di congé ŋutu a daga France. Ngari no ŋani. Ken bire société wa no ŋani gari na dangani mi ferme. Ke sinin be ga no ŋani liki. Aya ni mi ferme ay tanda mine de fer de Mauritanie. Tibabu ɲa ni torina kam. A xirse, président directeur général de la mi ferme. A do président de la République Mokhtar Dada ɲa ko. Anta saga toxo kono ga an ga na ko amma mundi na coxono. Ngari no ŋani, a gemu yugo wa no ŋani sura ɲuge get na da ŋani Abdallahi Wul Cheikh arna nema wa khiyat. A ken Abdallahi Wul Cheikh aya ɲi no ŋani jamane gouvernement ke représentant. Ngari nda ɲi woton tibabu moto personnel nu. I di immatriculé mbi ferme numéro nu ɲa. Société ke ma ɲi impôt tugana. I ma ɲi douane tugana, i wotono. I fayniya, i ni wotonu lo société ke numéro nu. Pour i na maxa wo tuga, i na maxa douane tuga, i na maxa wo ɲa. Nke di men ɲanŋe hulalle me gati na dangani Mamadou Samba Diop, Murtodo, ani douane ɲa. Nda yan kay, o ga sigi. Ke Abdallahi Wul Cheikh ga do, kitella go dangani. O ga sigi, o ga da ken bagay. N pakkile ŋa di, kota be nga sigi ti nga contrôle nda bani. Woto nun contrôle, nga jonga tere be kita. Ken ni président directeur général de la mi ferme ya. Woto a ɲa maxa DS, a xa kunta ken. A ga sigi nta dangani contrôle ɲani. Woton kayitunu, a ti n pay, a ti ke ta n tintu, n ti ala, a ti n ke toxo ni Monsieur Montaigne. N ti Montaigne, a ti yebo. N ti an da liŋa n da ŋa na an na ɲa koli duma. A ti chauffeur n da ŋa ni démarre. Chauffeur ni démarre. Policier yogo ɲi dinga, a na xarara i ga tina dangani Maga. Mogeye. Revolver ŋa ma, an ti a plein ku crevé. A ti Ala sakari maxa xortinte. Ni revolver ke bosina pour na wutu. A ga daga, ken bire Abdallahi na Zuwairate. A adjoint, kone ani bere, arna xarara. Kenda Dikko Sudani, a haba, Modu Sudani, commissaire de police ni, a ti daga Waygan xirinda. A gesu an na ro woto nan na ni kati. Ngari a da ɲi, ngara ke ɲa, janka ke yugo ke, a da Muxtaru da téléphone. Nga baka hoho sedo ke mbiri directeur général Ba Mohamed, a da avion lemme ŋutu galba de, a ri no a digo a yanka. A tan an valise ŋutu an nan daga. Nan degene, an ken la hisoron karni. A gemu Abdallahi xari. Abdallahi wul Cheikh ta dangani directeur, a ti naam. A ti yere, nke a di yere xirsen. Muxtaru Dada ni président de la République. Tanka ga min ke baga a ga na ri yere a gol a ɲani ke wure. Ke lemine ma daga, ke gara kibe ɲa Mauritanie dangani, sere suranta ke ɲa. Ken pakati. France, mi ferma. Tankabe, tankabe gol ɲangana. I na salaire nu 10%. Salaire nu i na ke ɲa kita. Les 90%. Gol ɲangana. I na 10% ya wutu société ke salaire nu. Tibabun kuni 10% la du personnel. I na 90% ya wutu salaire nu. O ko an na ken bagay. A do xadi ken kansa do. Tibabu nu legali ŋa yi. Hatan binnu Afrique nu legali ŋa yi. Huturo i policier nu ɲani maxa. Huturo ŋa na re anta sabu telle tibabu nu legali. Policier nu ɲani maxa, an ga na sigi na lagana i nan coxo. Nke do men jange ke do ke Abdallahi, o yanda ke mbur xa bakkati. Tibabu nu ku i ga na telle congé ŋa. Bani sunta avion wutu an ga ma lempo ɲa to. An ga ma nda ncahandi aéroport ɲa, i ga ti dangani commissaire ŋa. Tibabu su ga na no a ga ma kayiti ko ya ŋa ti di lempon tu an ga da sini a yilla ndi a maxa avion wutu. O sigi ke o gada ma Mauritanie do kita. Mi ferma, policier nu mbagadi. Tiba golle ke be i ga ɲa ɲana, i ga xalisi ke be wutu. O da ke su bagadi. Abdallahi wul Cheikh. A ti n dangani anke. Deux chevaux nu ɲa ɲi woto nu ŋa ken pakata, xanta deux chevaux tu. Deux chevaux nu ɲa ɲi woto nu ŋa, a ti woto ke na min. Nti n xirise ke hagara xari himen jange ɲa société de pêche. A men jange. A da ken téléphone a ti woto ke na licence ken palla na avion wutu a ne ke. Ken do woto li. A ti na ay a gida ɲaxare ɲana kake nti yebo. A ti na baga nti ala bara. O sigi ke gajangi ke da ke da bari. Nxa hanqe. Katta ke, jamane ke sikke ŋa. Pour a na du kita, o na du kita. Nke xa da ke golle da bari. Yo, a ɲa mun, an ga maxa ɲa an ga din tirindi. Ma ɲa mun dinga jo fene ke Halima. Yo, o na tirindina, o na tirindina bayri, o yimmenu da murunde ɲa da bari katta, o gari ni katta ŋa. O kuɲi raxe bane a tu tana gani, an cigi kappa kubenu ga sigi, ma jamane ngi du kita. Xa, mashallah, o ma tu tanda ke golli xore da bari. Allah ni tuganda, yelli Allah gana xa tuga. Mashallah, soro xoro kubenu gani yere Adama, i da ho gabe da bari de. Ha? Ay na wuyum putu. Mashallah. Mashallah. Yo, kuma yan Halima ngir ko moxo be, soyi kamma yan bawon ke, awo xaramundin. Awa, sere suga Mauritanie telenka ke fayin, telenka ke be thaqafiya. I wa fami kite lenki, o ke fami gel ke tiga ke be ko lenki. Bawon ke man murunde noxo, ku de kuran jo fo sere beni, i gil sikke do du ko tonta ko de be gil ke be ga tene Mauritanie sikke dan. Ke waca fi gebe ko, o ko waca le mutkentu. Xani siman maganya, xarani, ku do xarana kelenki, o xa ga fo famu bakki gili digam kuben ko. Yo, ku ɲan xarana kelenki Halima, nga mulno o fabi ke ten kebe, manan cofo dan, ma ka safunu dan kebe. Xarana kelenki, an ke ɲi mudur ko ton ta ko kebe, an ger ko lenki. Na wut gilli, kebe ga tangan, an ger ko mo gombe, gille an ger gollu ben debe, na wut gilli no adi ba ma kindi metan. Kebe xa ga tana na wot gilli, ken naxti xaranda kelenki, bawno ga sefen gilli Mauritanie du kiti kenya kenya, tandu men ga sin bane, yedi. Ganni an ko anti, xaymani, tantini mbana ɲer, Conseil des ministres fana be ga deber, i deber tant ke wure. An na fam. Yo, lefa an na ko, ken naxti, est-ce que sura ku bana ni tore, ma fumbi no xani ke fini, i dige tore ke, ken Conseil des ministres ke deber, i ga ko fini bini ko ngi ken no, est-ce que lawo o simon do ko? Yo, Adama, n ga ni kebe kono sasa, n paga mungu day pour Mauritanie xibaare ŋa na xa simmandi. Ken pakati. Mauritanie budget. A ma ɲa bakka a ga Mauritanie, a ga gemi Mauritanie problème no. A ma ɲi goliɲaŋanon tugana. A ma ɲi katoni su tugana. A ma ɲi katoni dispensaire nun tugana. France ya ɲa taxandin tugana. Mokhtarou Dada. A wundi a ti ken ta ɲama. Ke yagunte ɲa. O da du kita. O ra nta har sikko soro ŋa o ga katoni tugana. Ken biren ke wo Nouadhibou. Impôt. La télégramme ɲa kita. I ti n da. 1er juillet, à partir du 1er juillet 63. I ga ti n ke be dangani lenki impôt, traitement et salaire. I ga ke be kutu, goliɲaŋanun tuga don. I ɲa xilli impôt cellulaire ɲa, a joppe ken cine, 63. Ken lempo be ga ɲi wutini, ken ɲan kayi, ke be ga ɲi kiteni, a ga da Mauritanie budget complété pour a na kato soro na kato tuge. Yo, pour na ɲille katta an digame ke be an ga ri tirindi, ke be an ga ri tirindi. A sere ɲana xana tu. O ku hatan binnu a ɲi taxu. O ga taxu tibabu no ngari, i do marati Sénégal, i ga tini Sénégal, parce que ken pakati Mauritanie ma ɲa di, Sénégal ma ɲa di. O ɲi taxun kunda, o taxuno, o cenun kara ɲa, o jinun kara ɲa. O nta ko sura kunga i ga tele, i ɲa ti lis ɲana linki, ko mari na girindi na daga kara tan. Yo, i do ka humme jaman bani. L'armée, a no yama. Fonctionnaire nu, a no yama. A suni hatan binne. Sura ko honne, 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 honne. I ma duŋe rono l'école ni. Français ke wa nda xara. I yogonu ro, i yogonu do xara do me. Xa hatan binnu ɲanga bo. O ga ri kuna, xa France, a da sura ku ɲa ri tini torindo kamma. A politique ɲani. A do, a di torindo kamma, parce que Sénégal wa hatan binnu ɲan torino. Mali hatan binnu ɲan torino. Hatan binnu ɲan bara i toreno, anga besu. Yo yere, a da ke ɲa yere na ne pour sura kun nan toro kamma. A yan di dema, a yan da tallagi dangani nan toro kamma, o di ɲi do mere. O di yanka hi o ga sigi. Xa o ya ɲoga gabunta. An ga da ke be su wali lenki, ke politique su be an ga wala lenki. O ga wunu ci do bagay, i do ɲa kundu. A sababu ngir sino ɲe. Mokhtar ga taxu. A hankan cuni hatan binni ra. Kun ɲa nda talla ga dangani ma ga ɲana. Yo xa, a ga daga ma ga tongono. Sere be ga tini hoy, a toxo, El Hadj Mahmoud Ba. El Fellah Wenambu. El Fellah. Ken ɲa nda Gamal Abdel Nasser, Égypte président. Kundo jamane ke be ga baro i da ya ni do. A ken ɲa nda ga Gamal Abdel Nasser wari a ta daga nanki. Allah ntay kayni o xonnu. Nke nan xanani. Nda nga do. An na daga kayo xonnu nga na to kunte ɲa. A yan da do jamane ke xibsenga a yan di ya do mi galimo. A ga sembe kuna a ga kite ke tan ke nga kuturu njama nga Arab nu ga da daga mi ga tunu. A ɲa ko sere be ga ɲengene honni. A tenga Arabun kara. Xa na xali si to ku gari. I yan da ko ke talambulo. I di politique dabari, i ti hatan binnu ɲan tori, l'armée ni ya maxa, hankan ni ya maxa, administration ni ya maxa, il faut ko ni xata bakka jamane ke do na ɲille jamane ke ragano, o jamane ɲa. A politique ŋure ni ke ya. A giri kunda. Xa o di yambirene, o di ya ɲi dome, o ya ɲi turin, o di ya ɲi dome. Xa i ga da ɲa moxo be, a ma rampa. To ŋuɲani, o ya ɲa su kita. I xani jamane limuni, i ɲi foronta ho kita. Administration ni, i ni recruter, i ni wutu. Xa i ga da ɲa ti moxo ke be, a ma harampa. Parce que naganon do, nguru katanon do, masilinda no ɲani ga di wutu gunnen di ga diriti. I da hoyna min dabari dangani, i da kayitun dabari dangani, nati kuni administrateur ne kuni hoyna. I da administration pakati ke nga gara duron kamma. Ewa, ken gare yan toxo. A ken ɲan pinna toxo kamma. Ma kelen. Ken gare yan continue. Yo. Ewa, ganni nga, o ga na diga nku terinka, o da wari nanti, ho be ga ho, i be ga ho mpa Ablaye. A da wari, noqu be ho bononte ga di, noqu be a watu ti i ra wa i sikki, i ra wa i ho sirondi, a gaja, a hanke ma ga sembe kita, ma ga lahi kebe a ga kiten. Ke su ni mani, i haqqe, a di haqqe ɲa wari, en tant que Mauritanie sare reme, a di haqqe nga jara kita. Ewa, lenki kuno, o ku lenki Mauritanie sare reme, o problème cu hakeni kere xeya. Yo. Adamanti mani kendi. Yo, kuno yani Halima, angel ko moxo be kuno yan, xaranda ke lenki, o faba, ke ga mulla anan cefo da no kumbe. Bawo na ngida kibi su ko lenki, na woti gilli tori ke gini moxo be, ma lenki o su be wurga moxo be. Yo, lenki, par rapport jamanu ku beni su o di ga jingin. An ga na ɲogontaxu debe, ma ga na xencende debe, i do o jamani ke naxa. Tandume do sino, sini bane lenki, bire moxo ke lenki, a na man xa kono, a do xa lenki sare do muku beni, figiri su dangai, o ga ma tu xo angel kebe ko lenki, o gel mugu, a do mara mu beni ga murten telenka ke fayini, migel fami kiti. Man na xa diga wono ma xaranda ke lenki, an ga kon kate kudo, ke suniya, o ga xoton do gilli Mauritanie jamane ke, bawo no ko sun to ma di fet Mauritanie. Adama, an ke tirindi ni tirindi siriya. Nga munden na kebe ko limunu nda, Mauritanie sare remencu. A suraqe, a hulle, a soninke, a wolho, a bambara. I na tu, hinu sikki ando kawmi. I xoto. O ani jaman bani, Mauritanie. O ana dina bani, l'islam. O yani horo bani. Nan kahi jaman bani ke do dina bani ke, sere gabe wa kentu. Xa o ani horo bani ke, sere gabe nta kentu. Na exemple ni ya kinna xayti horo bani ke. Cheikh Mohamed Fadel. Neman ke ɲani, alim ɲani, cheikh ɲani. Amani ko. Amani hule yaxare ɲa, a ta konni Khadijatu Bali, Ceerno Souleymane Baal, modi xoore be ga da l'islam bangandi do ke. A kisimadi ɲa ni, a ke Cheikh Mohamed Fadel, a da Iliman Boubacar Kane re ɲaxare, a toxo ŋa ni Nimzat, ke debe be ga Maître Dra, Nimzat. I ga ri ni ziyara ɲaŋa yi, i da toxora ke ɲa, Iliman Boubacar Kane soma yaxare ɲa, Cheikh Mohamed Fadel da ke ɲa yaxe. A da remi. Abdourahmane Soueid Ahmed, émir du Tagant. Ama ni ko, i ti na daŋa ni tile la minti jebbele. Le ɲaxaru ɲeri yani hata mbin, i ga daga kamari bagandi. I ga di fayi, i di ga daga, i ga di toxonu changer. A da ke bari ya, i ga ti na daŋa ni tile la minti jebbele. Ke ɲa nda Abdourahmane Sarr, a ni Tagant émir. A na ke mugu ba. Ke Sidel Mokhtar Ndiaye. A ma toxo, Sukayna Minti Hansi, Sibai ɲa ni. Daoul Tis, a di ɲaana président assemblée, a do ke Sidel Mokhtar su. A ma ni ko, a ma ni hule yaxare ɲa toxo ne takko kan ya, hirnangi boso yan ke ɲa ni. Youssouf Koita, Hamadi Ndiabou Koita. A da Koya Mintel Ban, mais suma Kifa, a da ke ɲaxi yaxare. Tete Diagane. A da sura ɲaxare ɲaxi, a ri munga yernani sasa, yo ay do ɲaŋa do. Ha, a na muba. Ke, a toxo, Mohamed Bambari, limtu ɲaɲan. A da Fatmata Sall. Toro re ɲaxare. Toro kirsen ne ɲaxare, a da ke ɲaxi. A da ni ɲaxare, re ɲugo kita daŋa ni, gatina daŋa ni Ahmed. Ken Ahmed yanni, wolo hunu, ruwa hana ŋa gatina daŋa ni Njajan Njaay. Ke kan nuku. Kan han nuku ben ku ni ga yerna ne kan. Kunni sura kuɲa. I lasli ni sura kuɲa, Arab nu ɲa. I ro hullundi ɲa toro dun. Degsi molli ni ku be ni gi kon. Degsi molli ni ku be ni ga Maxtal Hajar. E kunni hulan kullu ɲa. Fulbe jabu ɲa ni i ro sura kundi sang. Anta ɲemene, anta ɲemene, anta ɲemene. Kusu a dalilu ɲa ni nanti Sherif Boubezul. A tan ke ɲa ni, Sherif ɲa ni, a daga yernan tigma tin yernan ne, a do sura ɲaxaru ɲaxi, a da remu nga mun kita. A suni bane, o suni bane. A suya, nta ngana a suni bane. Sura ku ga rini yere. I da hata minnu ɲa yere, kembire o na kamunye. Zuwairat mboti ke, a kembire a suni, jindo hoyna me ɲa ni, o ni tangina, o ni kanina, o ni hoyna me. Kawaye n da ri a lo ga yanqa. A gemu sura kulli. I ga ri o di, o di taxu do. O di taxu do, o di honem. I do yaxare su mari. Sura ke su do yaxare mari yen. I ya li yerna ni gari xenne soronga yigandi, i ri yigandi mundi ya tar ban. I ga ri i do hatan binnu ɲa ɲa. Cheikh El Afia Wul Mohamed Khouna. A ga ɲi Maawiya premier ministre. Mais hula, kullu ɲani, kanu ɲani, i ga tini dangani talaba, Abdurahman Wul Cheikh, Bouhamid nun xilse. Amani Soninka yaxana, yaxare ɲa i ga tini dangani, Aja Mundi Sumare. Ke Singiti be ga yerna i ga kono, debe Singiti. Soninkan toxo ɲani Singede. Singede ɲani, a toxo ɲani Singede. A na mugu ba? Laxlal nu, Laxlal. I wa tini i do Soninko ɲana hoy. Mohamed Xulle, amani, kunda Sisiya, Soninka yaxare ɲani. I baga yadi, ke Singiti kundu, Soninka yugo ɲanda miside ke taga. A ɲa almami ŋa. A ga kara i da buru miside ke noxo ɲa, an ga na i rono an kitinogi i da buru no ɲa. Xa sasa ya ga ra baga i da suran toxo ɲa rono ŋa. Ho gabi, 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 yana, yana ni. A do bibliothèque ni wana. Ya ga ri wara xise bagi yiga. Kitabu inta ɲemene. Xa kitabu nu ku sahi. Soninkan xanne ɲan xa i di sahati. Arabun xottu ɲan. A su wani. Science, médecine, histoire, géographie. Xa inta munda ken ga bange. Soro ŋa na daga me ɲi no ŋa ni ga degu ku ɲaxana, degu xasu ku ɲaxana. Inta ken bagandi. O soro xa benu ga na daga no ŋa ni, nke to bone be ga xedi. Inta tagu ken ko, nke bari nke invité. Yo, ho gabe wadi. Adama. Ay, ho ɲogo. Ala xa ko to de. Ay, to ko o ga, o benu ga tele no, journaliste ko an ga bana daga no. Soro tana no wa tele xa. Ho gabe, a ɲi na o ga nta tuwa. A ga ra kebe ko yere, kitabu go wi wala saqa, i gabu gabu ɲaana, an ga tu ti kitte ɲa nda saha, xa tuwaaxu ga be ɲa ha ken saqan. Xa na tu nanti soninke ɲa ɲi ga saha, soninke ɲa nda saha, wala a ɲi ga saha soninkan xanne ɲa di, on tot. Muke ke anta, ke ani a sire ŋa ni, kubenu ga ni xo, Pape Ablaye moxo ŋa, o na duwa Alla ni toxo kane, moxo siri, moxo siri ŋa. Parce que i ga kebe tuyindi no, a do i ga kebe xaraŋundi. I kun ga heti tana sankuma. Yo, a do xali yere, jamane ke. Na tuyinda xay na siyar na ne dina ke soninko ɲa njonga rono dina ndi yere. I yanda sura kun cama rono dina ndi. I yanda xabila kutu kusu sama rono dina ndi. I yanda dina ke sanke katta hullum. Xabila kutu kusu i yanda sanke. Lenki an ga na daga, an ga na daga Hulankara. Jamu Baro, Sako, Dukke, Talla, Korera, Ture, Kebe, Kamara, Drame, 11 jamu. Hulan jamu nu ɲaani, modi xoro ɲaani, i lasli ni soninko ɲa. Sise no ndo sillan. I yanda dina ke sanki, i ga daga Hulankara, i ga yaxi do hullunga, i ga san. Iyo ke, xa i ga da dina ke ga ri haqqati kebe, kebe ga ri kille ke, Maliki kille hede. Aha. I tini dangani ibadiste no ɲa. Maliki kille ke ri kamo hilli sine a halle. A ga ri kuna, kebe ga jonga rono, coyen jonga rono, i da, i biken kama, i da burha. I si kuɲanga dina ke di ti katte. Gare ɲa, wa ndiro, i yogonu wuro, sura. Wallahi, i wuro. Xa o yande ken dabari. Ke su. Halima, yo kunu ɲan ke ga kebe kape, me ga tirni kebe. Bawon an kiti noku yogo. O lantu Murtani tarixun kon, munati Murtani dukite tandu men da simbani, o gem ken ko andi dem xasu ku ko. Ho Singiti, soninko ga tin Singide. Yo fin tan ni ko ko ga tin Kumbe Saleh ni, adu wala tani ma kendi meta. E kelle xe, ni mulla anna o do soninko lemu, ma sero bini ga Murtani tinin campagne ke haqqati saqafiya. Anna ko mo don soninko ko. Bawon, e soninkan to ko ɲan Singiti, Sengete, Sengete. Ado Singede. Singede. Ado wala ta Kumbe Saleh ni. Ku suwa soninko ko rino mo mendu. I girti nok tana i no ngel ma xa sura ku kudi no mo mendu. Wala fonu kono dangen ke ngel. Ku do lenki sare mo yera fi debe fam bilke. Oro no kutana di. Himpo hana. Na munda soninkon na dutu. Xanne. Xanpana be ga jonga se koni ni dunadi. Soninkan xanne ɲa. An da kan kutu kusu sa. Nke Ablaye Wayga nda kenko. A su bogu soninkan xanne ɲa ti. Égypte. I ga ti na dangani tibabunu ga ti dangani hiéroglyphe. Soninko na ra dangani higillin fi. Higillin fi. Hatan kullu. O ga ɲi taxuno hatan binnu. O ya ɲi taxuno ŋani tore. Kitaye. A do sembe ɲoya maxa. Xa hatan kullu. Har bane mani maxa. I yan liqinu soronŋa no. Hatan binnu benu ga ɲi. I yan qini wa dongani. Ni xibarun cu bonun. Soninkon canqino ɲa i ga giri no ŋani i ga ri Wagadu taxundi. I ga giri Wagadu, i ga giri Égypte ya, i ga sanqi duna kuten, yogonu ri, i da Wagadu taxundi ya. Wagadu tore kebe ga taxu yere, i ga tina dangani l'empire du Ghana. Aya ɲonga torini yere, jamane tori, hana be ga tori, hatan binnira, Wagadu tore ɲa. Aya ɲi toridi royaume Dawda Gos, Suraku. Aya ɲi torini royaume du Waalo, Worowono. Aya ɲi torini royaume du Tekuru, Kulu. Aya ɲi torini royaume du Soso, Bambaran. Soninko ɲi torini ke su. I ya ɲi yernani. I ya nda su dabari. Alqur'ana hana be ga faccari soninkan xannin. Soninko ɲa nda faccari. A ga sanku soroma. A ko pimpa ga Pakistan. O ga murunu, o da wari hay Pakistan ya. Ken ka sere na ken ŋa. O, il faut que soro, o le mun na ken famu, i na hay benu ga na daga no, i na daga mundu. Musée. Hay Pakistan ya, i ga na daga Pakistan musée no, i na tirindindi. Me ga da wari. A do xadi, kamo hilli kitabe. Kamo hilli kitabe sa antenga soninkan xanne. I ya ga Sao Paulo. Brésil. I ga da kun xara, i ga da kun xara, i ga di wari, i ga di mundu. I ga da hay hibe ga di soninkan xannen do, hulan xannen do, maninkan xannen ɲaana di. Soninkan tuwaxu kebe su i da ga giri Égypte, i ya ga kun kitabu wa di. Il faut que soninko nan cigi na here ɲa i na bagandi ni tuwaxu mbangandi. O da ke ɲaani, mashallah, n kisma yillo sagandini, gelli kebe xa gani Soninkara tarixun ŋa. Soninkara tuwaxu gabe, a tuwaxu xoore, a ga muxi. O ra simatan ma kamani ke ga ra ne woye ɲa lenki lemnu ŋa, o na daga muntu, o na yilla ritini, Soninka xo na yille sikki, a ga ɲi sikki moxo be, bari jaxa Soninkara, Soninko jambar xoru ɲa yi. Ken kuno na yille sagene katto o masala a gani Mauritanie du kitaye ɲaxa ŋa. A ya gani a sine 61 ŋa lenki. Kundu ɲaani n kisma ɲan tirindi na ganni Soninkon xa, indépendance ke gana ɲaxin, ɲaxan, Soninkon xa i na ɲaana kamo. An ga tu Halima, so indépendance ŋa na ri tan, xabila ni ku su wa na me ɲi. Président na xabila xoro, xabila nu ɲi xirsu ɲa xilli. I na ri taway. Yo, i na lankondi, so i lega non di suga non xana, ko xabila kuttu ku su i na ri i na ɲaxa. I na ɲaxa yere capitale ke. I na ɲaxa maranu ku noxu. A ni ɲaana kundu ɲa ta. Ken kuna o na wara, o haba do, o kisma do, o haba diga lagare be ga maxa ga kono, sa do, a do mare munga sare ɲame. Yo, nke ga hibe kono, sa sali mununda. A Soninken da, Hullen da, Bambaran da, Wolhon da, Suraqe. I na tuti ke jamaane o ya ka honati. Alla ndo ka huyere. N ga da ko moxo be to ya ka honi, ko hinu sikki. O ni hore baane ni, o ni jaman baane ni, o ni diina baane ni. O na ndroxoto, o na ro kilundi baane lantay telle baane palle. Soro dantanto a na yere, i ga munda, i ga soron canxini, i ga nta munda soron nan kay. O na ndroxoto, o na tu, nanti, o ga na me raga o xeyri na ke ɲa. I na ndroxoto, i ni kilu liti, i na maxa goliyati butte. An ga goliyati butte ŋa su a na hore ɲa xilli. Arno kisi ken. An ga na goliyatan kilu ŋa kuna. Ken na lumière ɲa ri sini, a na me mukke ɲa ri sini, a na me famunde ɲa mu. Ken kuna i na ndroxoto. Ma ke jamaane wa sikki, a wa telle ka. A su o ma, o ma gabu. Xeeri baane a na Mauritanie. Xa ga ɲa ti moxo kebe soro ŋa, o. A sembe ti kara baane ya ta. Soro ŋa na kay kuna i ga ra taxandi. Baane su ga ri yaqen kita. Ka su ga jamaane ke di Mauritanie remme. Manga kato alde mun jara nana ɲamma to. Manga kato saxuraxe kita an ga ma tuga. Manga kato yimbe do ji kitana an ga ma tuga. Manga kato a limun xaranŋundi na ɲa ma tuga. Jamaane ke kita i ga na taxandi ti moxo ma kasu gara ke kita na ɲa ma tuga. A ga na ɲa tan soro dankanto a na wutu tan i ga ɲaani xalle. Anta tan i na nduro ko na. Bari fahami bara ko ɲaani, bari hobe ga katta kebe xa ga ni na du kitaye ŋa. Ho wani an ne we ga heti xa, digamu kusu noxondi o ra mugu o da wari nanti, kittun su an kahi, ma ke kota ga kiten. Kittu ku xa be ga ni, soninken baane he, hullen baane he, suraxen baane he, wolhun baane he, a su wani. Ewa, ken moxo baane yani, jikken ŋa Alla ya nanti, Mauritanie xa kellini, a yilleni kitene ya, ma Mauritanie sare renmen cu ga kahi. Mauritanie na ɲa, Mauritanie ke be o ga munda na ɲa ŋa, inshallah rabbi. Ken ga na dangi, maremu waxati ŋa a da masala ɲama yere yani. O haba ke be ga ri duna dum paju, nundi duna dum haminu ŋa ra ga ro dangani yere. O wa tigana, o wa mamana, o wa kamane ke ɲagana, soninke ga noxu su, misilime ga noxu su, o su na kamane ke ɲaga, ay na wuyun putu ya rabbin kama. A na saha ɲaŋa dangani, a do kubenu su ga masaha ti faren barke, inshallah. Ken kuna, nke dasi matan masala ŋe a ɲeme yere ani na wara Adama xa do xana sare me. Yo, kuno ɲani Halima na wari moxo siri, o di o fami ke na wari do bismillah. Geda figi be ko ma dangan gil kebe ga tanga. Na wari gil Mauritanie du kite ŋa tandu me da sil bana figi be ko na ko ma dangani, o gomi o goma to tulenki ken ko ma soyi kama Halima Jagana, ken ko Mauritanie mara mu dangani, o hakatan ko tan inshallah. Masala ne tan do wala kito na do da. Inshallah, xa telen kaza xabe ganga ba ga ɲana xa dangani moxo be. Ken kono wotini xa dangani o na ge may tatana. Ewa, kubenu xa ga do batte a ya gani cameraman ke ma xa chauffeur ke be xa ga do riti ma yere. O wotini su dangani nan na wari o na ge may tatana, inshallah.